Ac wrth i ddrygioni a chynllwynio'r dynion drwg barhau, mae criw Dyffryn Aeron yn ddiarwybod, heb law am un. Ond tybed beth a ddaw ar draws un o'n ffrindiau yn ystod ei daith. Beth alle fod yn well na olygfa o Ddyffryn Aeron o ben Mynydd Tychrig? Dwedais i ti be alle fod yn well? Dyffryn Aeron mewn tywyllwch, fel y fagddu. Fel bola buwch. Ry'n ni wedi dechrau gwneud ein rhan fach ni, syr. Dwgir y bylbs. Ond beth yw'r cam mawr nesa? Cam mawr? Wi'n lico hwnna. Mae technegwyr yn gosod offer a meddalwedd cudd yn yr orsaf bŵer lawr fyna yn y dyffryn. Creu tywyllwch, dwgyd y pŵer, a'i droi ein melyn ein hunain. Sa i 'di gweld tywyllwch melyn o'r blaen. Bydd bobl bach drewllyd Dyffryn Aeron yn y tywyllwch fel gwahaddod. Ie, less is more. Hei, treni nhw allwn ni fod yn agosach at yr helynt i weld y drychineb? Odi, mae'n drueni. Arhoswch funud. Mae syniad 'da fi. Mae 'na dŷ gwag yn y teras 'na yng nghanol y pentre. Beth am i ni gymeryd e drosodd? Sgwato. Sgwato? O, dim gyda mhengliniau gamu i. Bryn Golau fi'n meddwl. Gall hwnna fod yn HQ bach dros dro i ni. Galle. A fod yn eu canol nhw, gallwn ni cyflawni drigoni o dan eu trwynau twp nhw. By raid i ni feddanu'r tŷ yn ganol nos. Bryn Golau amdani! Wedyn dwgyd a pŵer. Ha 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 ha! O na, a beth oedd hwnna i gyd yn biti? Oedd e ddim yn swnio'n dda iawn i fi. Meddiannu, drygioni, dwgyn pethach. O, ycha fi, sa'i lico bod y ben mynydd ar ben fy hunan yn ganol nos. O, beth yw'r sŵn na? Beth yw'r gerddoriaeth? Mae fe mor bert. Yna ffordd hyn? Neu o'n ffrind mae'n dod? O, mae rhaid i fi ddilyn. Mae rhaid i fi ffeindio mas o ble mae'n dod. O'r glaswellt glân a'r rhedyn mân, cyfeillion diddan, dewch. Fe ddarfu'r pnawn, mae'r lloer yn llawn, y nos yn gyflawn, gewch. O'r chwarae sydd ar dwyn y dydd, i'r dolydd, awn ar daith. Ny ni sydd lon, ni chaiff ger bron, farwolion ran o'n gwaith. Canu canu drwy y nos, dawnsio dawnsio ar wain y rhos, yng ngoleuni'r lleuad dlos, hapus ydym ni. Pawb ohonom sydd yn llon, heb un gofid dan ei fron. Canu dawnsio ar y don, dedwydd ydym ni. Gavin, be ti'n neud fan hyn? O, Tanni Bentychrig, Sa i'n siŵr beth fi'n neud 'ma. Fe ddilynes i'r miwsig bendigedig yma. Rwyt ti wedi cwmpo fewn i'n cylch ni. Cylch y tylwyth teg? Ydw i? Ond beth fi fod neud nawr? A faint sy'n rhaid i fi aros? Wythnos? Wel, blwyddyn neu ddwy. Blwyddyn neu ddwy? Wyt ti o feddru tan i Bentychrig? O, sori Gavin, ond ti sydd wedi croesi fewn i gylch y tylwyth teg ar Bentychrig. Wel, mae pawb yn gwybod... Pawb yn gwybod beth, Tani? Sa'n gwybod dim byd. Wel, os gerddwch chi neu ddisgynnwch chi fewn i gylch tylwyth teg, does dim dal pryd ewch chi allan. Wel, mae sawl un wedi glanio yma, rhai wedi aros am wythnos, eraill am flwyddyn, o, eraill am byth. Am byth? Ond dim ond slipo lan i hôl coeden Nadolig o'n i, ar gyfer y barbeciw rat. Ond nid y goeden du i nhw i gymryd willy-nilly. Willy-nilly my foot, ond mae'r barbeciw rat da fi. O, ac mae rhaid fi stopio. Stopo beth? Wel, sa'n siŵr iawn beth, ond mae argyfwng ar y ffordd, rhywbeth ei wneud â thrydan a phŵer. O, sa'n siŵr. Ond mae rhaid fi fynd nôl i Ddyffryn Aeron, Tani, ar unwaith. O, please, helpa fi. Wel, mae amod arbennig. Os cei di dy ryddhau o'r cylch yn gynnar, byddi di'n anghofio popeth ddigwyddodd yn y cylch, a phopeth ddigwyddodd cyn i ti gyrraedd yma. Dyna'r dewis. Iawn, diolch Tani, diolch am helpu. Does dim ots gen i anghofio popeth. Tylwyth teg? Pwy tylwyth teg? Barod i hedfan? Un, dau... O, o mae rhaid i fi gofio am y drigio! Jiw, mae'n od o dywyll ar lawr y dyffryn. Mae'n ganol nos, siwr o fod. Hmm, falle. Bydd angen i fi gadw llygad. Mi ffeindia i waith, Mari fach, dwi'n ffyddiog, o leia ma gynnon ni do uwch 'yn penna. Oes, diolch i Anti Gweni. Sai'n siŵr shwt fyddi'n teimlo, sai'n gwybod bod ni 'di torri eich mewn i chartre hi, gofia. Mi oedd goriad gin ti, Mari, nid torri mewn 'di o wedyn, naci? Nage. Ond sai'n gwybod pwy sy ar tŷ hyd yn o'd. Ma'n teulu ni 'di colli cysylltiad ers blynydde ers i Anti Gweni farw, a do'dd dim plant ganddi. Ond beth se? Mari, paid â mynd o flaen gofid rwan, mae eisiau ni gadw llygad ar dy bwysau gwaed di. Faint mae gwlad yn pwyso, Dad? Dwi ddim yn gwybod, Sioni bach. Mae gwlad fi'n pwyso 1,120. Yndi, siŵr o fod. Wel, ta ti'n i gael ffeindio rhywfaint o fwyd, mae gwaeth pethau i gael na colli gwaith a gorfod symud, yn does, Sioni? Oes. Dim Lego, dim siocled. Mel, na siŵr bod ti 'di cau y llenni'n dynn, plîs. Wrth gwrs, rwan rho dy draed i fyny a disgwyl am y wledd ma Sioni a fi am baratoi. Jiw jiw, mae'n dywyll 'ma. Mae fel sai'n dywyllach bob nos. Mae fel bola buwch. Ble? Be? Ble mae buwch? Wela i ddim un buwch. Wel, ti wedodd. Dweud bod hi'n dywyll fel bola buwch nes i. Ond mae'n rhy dywyll i ti weld ei bolau. Shwt allet ti weld ei bolau os na weled di'r fuwch? Welest ti 'na? Y gole! Wi siŵr i fi weld gole yn y tŷ canol 'na, Bryn Gole. Ti siŵr nad buwch welest ti? Neu lo? Neu darw? Neu ddom tarw? Wel, di siarad digon ohono fe ta beth! O, o'dd gaf i fod edrych ar hwn. Gadywes i fe 'ne drws cefen, ond o'dd e dal 'na bore 'ma. Wedi meddwl, wyt ti 'di gweld Gavin ers yr ymarfer? Naddo. O na fe, na fel ma e hanner yr amser. Away with the fairies. Wy'n siŵr uh, sortith e'r teclyn fory. A by rhaid ni wneud siŵr bod digon o ole mas a bulbs bar da pawb. Mae'r geia ma'n hir a tywyll. Wff. Reit, nos da nawr. Nos da. Ac erbyn drannoeth, mae'r heddlu da wedi hela'r neges ar led bod angen i bawb baratoi ar gyfer y gaeaf hir, sy'n ymddangos yn fwy tywyll nag arfer eleni. Wi wedi bod yn siopa, gan stico ar y rules. Cofiwch gadw pellter a pheidiwch bod yn fools. Wi wedi prynu tatws i'w stwmpo'n botch a ffliwch. A bylb bach i oleuo'r nos sy jyst fel bola buwch. Wi wedi bod yn siopa, yn hollol wag mae'r pwrs. Prosecco, gin a Malibu a lemonade wrth gwrs. A phrynais lamp low energy i roi yn ho y porch. A batri bywyd hir hir iawn roi egni yn fy nhorch. Diolch i'r Arglwydd am y siope sy'n yn cadw ni fynd. Wi wedi prynu cacen fawr i'w rhannu da ambell ffrind. O! Dim ond rhai essential goods, nid gwario 100 a 1000, ond prynu 60 water fach i oleuo'r llwybr cul. Wi wedi bod yn siopa. Mae gen i eitha stash. Twrci, torth a Paxo. Am 30 punt. For cash. Mi brynes bulbs a batteries i'r stesion ac i'r tŷ. Mae'r gaea hwn yn oerach hun a thywyllach. Coeliwch fi. Os lampie da chi, mister, medde fi wrth dyn y siop. Wi angen goleuo'n hunan o'r gwaelod lan i'r top. Wi'n ffagal o brydfertwch, fel Marilyn Monroe. A medde fe, na na, ie ie, chi mwy fel Jack y Do. Os daw Mister Wg nôl o'i gyfarfod gyda dynion drwg y byd a gweld bod mwy o ole yn y dyffryn, Eith e'n benwan! Bananas! Eith e'n fwy na bananas! Na, na, na beth sy'n want arna i nawr, bananas. O ie, gyda dropyn bach o finegr. O na! Edrych ar be maen nhw'n neud nawr! Codi coeden dolyg o flaen ein HQ newydd ni! O, na neis. Goeden, nid yn IQ ni. HQ! Iawn, Q. O, ond edrych, ond maen nhw'n hyddurno hi, gyda mwy o ole! Be wnawn ni nawr? By rhaid ni roi shot o rhywbeth? Fi'n gwybod! Shot! Ger i da fi! Bydd rhain wedi dyfaru dod i'r byd mewn fawr o dro. Ac erbyn i ni bennu â nhw, bydd hi fel bola buffalo arnyn nhw. A'r hyn sy'n cythruddo'r dynion drwg yw gweld trigolion y dyffryn yn dathlu ysbryd yr ŵyl, a chodi coeden hardd o flaen tŷ Bryn Gole, a'i haddurno â goleadau. Ond dychmygwch y cyffro wrth i'r teulu bach sydd yn llochesu yn y tŷ weld yr olygfa ddisglair. Ac allan â nhw i'r nos i edmygu'r goeden bert. O, edrychwch ar y goeden! Yr goeden hardda welis i rioed. Odi, mae'n bert iawn. Ond nawr, dewch mewn i'r tŷ cyn i rywun ein gweld ni. Sa neb yn mynd i gweld ni, Mari fach. Mae pawb sy'n gall yn gwely. O ie, na, na. Beth yw'r holl randi bw ma? Odi pawb yn iawn? Y glywes i bang. Pacso, ni ma. Mae'n swno fel ter rhywbeth yn cael ei saethu at y goeden. Ar ade? Fel wedodd un rhech wrth y llall, mae rhywbeth yn drewi ma. O, ydych chi'ch tri bach yn iawn? Neu, wel, pedwar cyn bo hir yn ôl eich golwg chi. O, dw i'n iawn? Ydych chi'n newydd i'r ardal? Rhywbeth yn gyfarwydd? Na, na. Ydyn, newydd. O, chi'n iawn? Chi heb cael newid? Naddo, dyn ni'n iawn, diolch i chi. O, Gavin, diolch am ddod â'r goeden i'r pentref. O ble ti 'di bod? Eh, fan hyn? Wel, nage. Eh, sa i siŵr. Mae rhywbeth. Oedd rhywbeth. Ond wedyn, o, mae rhyw ddrwg yn y caws. Ond sa i'n siŵr. O, chi'n byw yn fan hyn i chi? Mae bach yn dywyll tu fas ma. Da i heibo i gywiro gole mas. Na, na, wel, ie, yeah, na, um, diolch ond dim diolch. Mae'n mae mynd yn hwyr a mae angen i bachgen ma fynd i wely. Diolch yn fawr, nos da. Nos da nawr.